Amreng constituency along picnic spot doan ta muring sang. Ingdeng hini LYDC mahanggategarni Katalon. Lokhijan lisu aberi kelang pangching ponsi kime. Kardom nili karbi birta thanbang samidurmi BP. Non archik tha birtang tonpen. West Karbi Anglong District number 9 Amreng constituency angkang along Panimur picnic spot along tourism asai kamatum kelang ke pangkraveya jok muring sang anpenlo. Pinpur me kedam tangning kantrok senior kep aning kana prang mati. Congress atum Karbi Anglong Autonomous Council kachari bom ahutsi labangso Panimur picnic spot along tourism asai kamatum sika kuti atangka padamlo. Lapuan atangka padamlet apita methang asai RD kachipi pedet ajok picnic spot pangram sulo. Hadakedo arara tumpen ke thana tengki picnic spot ka salam jia phan pura asonson ke palang me jia phan ke sangahem boundary wall fencing children park highway apartment chiripli along le tourism asai kamatuma phan pilo anpar tabangso asai ke klembo maho chiklo jontrok antaing thang thia ko ke sangahem ruang lupusithan ihodisi bangso picnic spot along munit atum nang ke lang jia phan wang bang do olo Sonsi UK, Belgium, adet asoratum anta, wangsi boat rafting, sport nang claim rentilo. Seta tourism atum kepanung kuk ajok pini army adim muring sanglo. Panimur picnic spot adung arai karchak picnic spot, Arlong Parla picnic spot, Koka picnic spot ke aren isiwet asonlo, Chitebok krailo. Laso ajok kelang abolon doping, archak picnic spot along ta watchtower seta me selamlo. Seta tourism atum RD ki pipedet ajok muring sang dokoklo. Lasi longle ki pidet ahempu atum aphanta inuda phan chokamar mate chokidar pipe. Seta pu tourism pen lahai ke palang meji aphan. Aningkan wang si kuti atangka nangle. Lasi non BJP asorkar atum pen lahai asai dengsi ke meji. Lapen RD pipo puse hadak aradatum tuning ripon pusi Kennedy ing hi perang ke athengno tuning ridon. Rangsana Sarpo Auditorium Hall Lur Langso Dipu along Ingdeng Hini Lumbachong Youth Development Committee LYDC atum penjakong ni Paisi Arni Mahanggatek Arni Katalon pon. Ada porpai sirke brachitima porpen LYDC amai pu Erickson terang pensong alama ing turpon. Bangso pi porpai keba por malom pen lumbachong hawar along Carlitang asong japo tumapan kachikumo asai padupon. LYDC Ingdeng hini amahanggatek arnia cake LYDC BD Sir Jameson Ronghang pensi ing tan ponlo aluhi aman pen KSYC abarim kongchun bang Johnny Timung UFC amai pu Bidya Singh Rongpi KAYO mai pu Edward Inghi KTSA mai pu Biren Hanse UII mai pu Thengbeng Ingleng ex-BLCC Chairman Lunsei Timung KSDO mai pu Rakesh Ronghang Lumbajong Lems Chairman Jameson Ronghang Ratsai Klembang Wilson Teron Penchenglok Ongdung Abang Pubang Pietum Chitongdun LYDC Mahanggatek Arni Maikepa Dopon along Maikepa Alamte Elvin Timung Pensi Jaipon Land Protection and Lumbajong Development Puatepi and Ben Maikepa Dopon Ahud Lumbajong Ahawar along Long Lake Eraikom Chiapan Chingwai Chingsaipon Karbiang Long Pen Angtan Atumapan Jasimet Pen Konamana Aso Tumapan Long Lake Epek Thap Tede Jia Putak Chingwaipon Bukajan Eleangkang along horticulture asai kampen Longni Lisu Berido. Longni Lisu Beri laki Lokhijan lapen ilong ke daytor henlo. Lisu ke mesen ajok. Kejor ke lan pen aning kanwang ta Karbiang Long Autonomous Council aphan mesen a revenue pajirpon long lupusi Lokhijan Lisu a farm achaka maratum pen Kat News Channel aperang ke kahomrida mahud lam thenang pachinidon. Bukajan Eleangkang horticulture asai kampen Lokhijan ahawar along anong kachatang Lisu Berido. Karbiang Long Autonomous Council apan aning kanwang ta lisu kejor kelan pen mesen a revenue pipa chirpon. Sita labang so abiri paisong ke pipa chatang lable dadlang. Laso ajok chainong bihai hui pen ke pajok jiapan akasik sak dokoklo. Lasi paisong ke pi ke chatang jiapan akenang sotlo. Bangso lisu abiri long leadang hector kep ando. Paisong ke pi ke chatang lable dad ajok hector kep along leadang along lisu teki pon pelang. Bukajan subdivision angkang Lokhijan along. Bukajan subdivision angkang horticulture pen kipathik pon
son bagan do ladak pini nitum ki thek ponlong la ke lisu bagan bukajan subdivision ang kanglong la lukhijan la pen si bang ke daithor nono bang ke dak lukhijan bang lo asi lukhijan long ladak isi nongnam kache thang plong la bangso lisu bagan iglo lasi pini nitum ki thek ponlong ladak bang ke alangli mohet padani tum hache than ponlo ladak alangli tum manin kanwang stame mesen revenue long pon bom lapen revenue mane 8,000 pon lapen alangli tum arong tame selam pon bom son si alangli tum claim pon bom la lasinon alangli tum pen nilit tum bhan ki pachini dun thu bang ke lapuhen lo je ladak labangso lukhijana long labangso lisu bagana long dak arpong mane paisong kachikom ke dolang asi labangso paisong pachikom piasonte messenger pusi alangli tum pen pachini dun people ma ladak angkang thetan hoido apen ladak rote bok te rai rong do lasi labangso paisong si mesen lo pulute dak chandong bi hui tame ke sang do po lapen alang itum ke claim ke dam sitame anso si claim dam mesen po lapen ang ke wangji apor hus tame alang itum revenue sitame mesen revenue Karbiang Law Autonomous Council pan pilong po lason si pini alang itum itum than pala lasi lahai hui kado kabela Karbiang Law Autonomous Council matela horticulture a department pen puthot alang itum han labangso lukhian lisu farm phan lang pon pen RD ki pon asonte messenger posi alang itum pen bertalong bukajan pen nili anon terang kat news Sitame ningkan si along ke jor kelan pen sika suri phoke pen suri nerkep kep anatangka longpon lasi Karbiang Long Autonomous Council ahin pen RDP pon ra ansu se horticulture anathu jestimet pen lokhijan lisu aberia pan kabaching thorji pan RDP asonte me parji Dake la nursery bonai po lepente kola arong ipon bom chuadu ke ningkan thoman dolo tespur along mesi la solisu hada lisu me opsi ala rong ke ban ipon si reng er lehla ka lepen ke la athia hot ke department pensi tender pi ala athe pen kon an revenue long eglo la ke patheling acha yang se pathio ningkan de phokep sarikuri la an long arong pen ta revenue nang litum long igna arong pentalong tum dak long pen pinang tum nampon bang do nampon lapin kia aja ka teman ke rong ni ya rong lason ke akio da pipon Bukajan subdivision angkang non kasalam bom lokhijan pen sukhanjan adak PWD atowar ave ke roi thu kasalam asai ke oi hectic pusira tumpen akoi kewan Sarihajan Division PWD Road Kaparlo number 21 Borjan constituency angkang lokhijan pen sukhanjan adak atowar ajir keding klui pen ratum chesong pen si pining anke Karbiang Long Autonomous Council PWD atum ano chedensi ave ke roi kasalam ji aphan inud first class contractor aphan tangka kuti sira lak thom ke panong si kasalam ji aphan hukum pilo Ladakh Kamang Humime Alam Bangke Lasso Atowar Kasalam ke Cheng Penda Arpukido PWD Department Atum Pen Kasalam ke Cheng Benon Anta Ephoy Bakta Adim Langdun Dedet Ajok Sai ke claim lapen contractor Atum Aning Hang Alingsi Kapasalam Ajok Towar Kasalam Asai ke Oi Hectic Pusi Cherok Tok Aladatum Pen Ning Jerinti Athe rada tumpen kaningje alam abangke la dakuti guti atangka padamsi isi rada phan kemisen kacheleng atowar kacheleng longji aphansi panong pilo sita arpukido department atumta kangthong dunbi ajok sinon lason manlo subdivision angkang lukhijana lo lukhijan pen sukhanjan adak kilometer ke thom an PWD pen labangsot atowar ave kirui kaselam hukum pilo lasi pini niritum ladak nang kahungri pen ke thek ponlong ke dak arada tum mane dak te bok terai RV ke do arong arada tum nilitum bhane ke than pon gelson hello la so towar kaselam choklim kalilang la pen ke mesen kali pusi alang litum ningje athema non nilitum non ha jong nilitum nang paklang pon aku puthot nang litum bhana paklang pon thupo la labangso jitu ladak metal budo dak WMB budo la hui kaselam stame nang dun theklong lo jo ladak ajja stame ave pin lasi la so towar ke la ke ajir kiding oji la puson ke kali daji lasi la dagarar tum chuning ria bang ke la poen lo je la so towar ka selama bang ke choklim kali lang lasi alang le tum ka
contractor lapen la financer keduan la PWD department atum ans tami engineer tu ans tami wang pen ang chilang pen ka selam pe meje phan selang tum pen ka chuningri bukajan pen nili anon terang kat news lasinon kang ni Karbi Anglong Autonomous Council CEM lahai adim lang tarlip dunra asai ke oi ke klema tuma phan adai ke ne dunang ji binong lupusi ratning je aban sen gravel pen si selam prui lola pen WMB asaita amo ke bang with hectic si alcatra chordon prui pen half inch arlong panaidun phidlo lasinon lasoteng lepute selam pen selam le detsi ke meji athela ke arni kedam oji kaliputa nang thandon rinti pinangan dak kecil lengi dak sorong melom maratum dul si nang litum si jup nalus kami nang litum cilengi si nang litum si kemesen atau nang litum bangsa kenang sa la si nang li kopi lo pulang la sala la supaya pulang la lo long kitimong IM malang li prang la congress de bom holang li si in charge lo la lang li tumben dam lang nakpo apa contractor kumas kilong ma hoy babuing team ba Sunil de pasilong pasipu la sila in charge sa prang long kitimong IM malang li apen ke dak contractor ke long atum Sunil de dangoria apen hola babu ti dangoria latum silang pe sidak lang na ko lukhian tu sukanya na tum aking merang si lang tum lang nai nasi ko son ma lokote arat dak tu dunang pupu dora lukhian tu sukanya ni dora nang li puye bang ke cok silang la pe latum kamang silang dunang silang nang Birta bang kala pon se kangton iglo laing bom thakat news channel dumi thakme kurwang thu